Bah, penang arjudinglo neli YouTube along video ko-upload le chiklo jonthom lo. Si penang an atum abang matha tahai po, thi-etlo pu tahai po sitame thi thelang de. Si kadokave la neli subscriber atum aphan an sitame ning thenoi neli, lapusonsi neli kai male van movie sitame ahut pen ahut neli video nangvanpiji lapen apor mesen ahut pulote neli regular vlog sitame ahut pen selamji. Thena alam ke neli sok kerot hidi akam pen ajok neli penang an arjuding ajak dingpiklo neli video selamle lapen chelom keso tip la tenggu keso ahut hedi laso ahut netum hem isi sitame bangphli sitame solaplo, lahaihui kesung pen ajoksi ne video abangke selamledetlo. Lasi kadokave atum aphan sitame neli diya chohanglo. Nangtum ansose nang support dunbomnoi lapen ansose la neli video sitame share ponbom tha. Vlog sitame selam thai avedetlo, content sitame selam thai avedetlo, athe Karbi Anglong sitame YouTuber dopiklo. Ilitum kopima kelang nangji sitame ilitum Karbi Anglong angkang an abangke langlonglaplo lapen ansose YouTuber mesen mesen nangklangbom lang. Si neli abangke YouTuber pusitame neli abangke chipu-un-e, athe men neli ke non hetsi YouTube along kevang lang lapen subscriber sitame ong-et lang. Laso ma subscriber kepa-ongji aphan abangke nangtum ansose nang support dunnoi lapen nanglitum neli channel jongsi kelang mi lang pute nangtum subscribe click tha lapen like ta pitha lapen video nangtum un-an pen Facebook, WhatsApp along che-share pon tha. Hem amethan sitame theroi rai anlo neli video ko-upload le chiklo jonthom lo mati di. Jonphli do la ke-ang jonni lapen, oh, la dolang ha ke-ik jonni. Do. Tuk, tuk, tuk. Chingki mepikpik an. Ya. Theroi rai lo. Api abangke nalo ne chopan namjui bon. Pini abang Sunday man hok adam di hem si do non church ti-et pen hem alom o kesang lapen non baji isi pen abang ako church nangcheng thupo. Pini abang hok adam de. Lalo donmarli atum a-video abangke anvetlo, lasi nangtum jongsi labangso channel kimi lang pute subscribe tha lapen like pitha, video share tha. Si next video along le chetongthu nang, neli mesen a-content nangvanpipo, mesen a-vlogs nangvanpipo don atum, lasi pini anvetlo.